Nangniw rana nangniw ta guatna lat tei chu lana taanv makmei sw riu. Mi guay tei piuna taanv o. Khou e kumna explanation sa ngani lou bam the. Khou e chumei twmei hei reymei khou number 1 khou ta akros Greekmei la khou kumna sa the tu e. Mi hei tabui cho tiki chu ta kumna sa pi tuang the. Chumei Jakob 1 tuang 23 khou tei ni kumna salou the. Lat tei chu lana taanv makpuimei tei thu maengzau khou kazau zauclouna taanvmei kum tuang de. Aniu ni class hei zauclou the ki amuh sui dat kaning khe cho. Hei tei howlou khou tei na di hei le, ta dat kani tei thu, hei di kam kha gaengmei tei mak khe. 25 khou tei tiki thow puni meic nunc ta tining swloumei, nthuihmei, Ravguangc lat tei chakut tanna kathayna hei tei thaylouna taanvmei na hamhna, mi khou tei kalung gutlouna piu bampuimei ta tei kataanv guay khou tei suaihiam, Ravguangc rui suaihiamlou puni. Chuloumei ta ram na, kummei cho ki taanvmei ta tei kumna, taanv taanvmei ta tei kumna sa tuang ni the. Kumna mi khou rui na dinhmei thu, Jakob hei man of action. Kamei hei chumei na rammei taanv taanvmei de. Chumei ni important thu ding the. Hei khou ni katinna kha kumna salou ni e. Lat nkingmei hei aniu puipu nunc tuang thau the. Meic nac rui na lat kachu pui the nkinglou ni the. Kumna now rui lat aniu ta gaanv ta kachu e the nkinglou ni the. Now rui ni gaanv rui lat kachu e the nkinglou ni the. Nkinglou makmei twmei thu, aniu hei kapui ni ram mak khe, kapu ni ram mak khe, aniu leader ni ram mak khe. Nkingmei hei aniu thau the. Sa nuh mak ge, sa khang mak ge na. Sa mak ge, Jakob rui na samei thu nkinglou ni the tu e. Nking rap twmei tei di the. Sa twna kamei thu sa mak ge na. Nking tho, chu tho twmei tuang na. Ravguangc ni lat nkingmei pu the. Abel ta Kain rui na swluai kai khou ta kamei zay zauc kaimei khwan tei sini nking a chu the na. Counsellor twmei ni lat nkingmei de kamei sa khang ram mak ge na. Aniu Christian tuang khou nkingmei di the. Aniu hei lat nking aliu khou rui na suaimei nai the. Neihloumei khou ta cancer nganvna gay thena nkinglou ra khou Ravguangc latna de thowmei. Thei kanina bammei tei nang lat baihmei sa ta bammei tei kaganv sw maan bam ni the. Bible lat kaeng khatna sini pou palou ra the kaniw tu zung thei zu zungna ta tuang e. Ravguangc lat di the thauliammei thu baihmei lat sa khang aniu mak kage mak e. Ravguangc lat tei present swloumei, aniu taloumei bam khou tei Ravguangc lat tei pou paloumei, kaniw nkingloumei chulou kanmei tei healing tei guang tuang ni the, chu zumei tei guang tuang ni the. Kummei zaeng khou rui na chumei, chuna taanmei tei, taanv taanv makmei ta tei ram khana taanv nin the ta tuang de, chulou kan ni the thu nang taanv tei taanv pat khang the ta tuang e. Khoutei number 2 khou tei taanvmei twna sa bammei ta poiesis Greek la khou kum salou the. Hei tei Bible bam ni cham rap the, John, Jakob 1 tuang 23 khou tei kumna sa the, lat tei chu lana taanv makpuimei tei thu maengzau khou kazau zauclouna taanv kan kum tuang de. Hei a chapter 25, hei chapter 4 tuang verse 11. Chana thiu, nangniw khat khat ta sa kasina sa riu, thow puni kachana ta sa kasimei hamh e thei latzan swmei kamei tei riakdanv ta nuh makmei e, khatni riakdanv latzan sw tu e. Nangniw rui riakdanv ta latzan sw e thei, nangniw riakdanv piumei nunc hamh the, Mi ta tei latzan swmei nunc di the, twna kum sa e. Kumna aniu rui na meic nunc ta sa kasi lana, heipu tei kummei tei ne, heipui tei kummei tei ne, twna latzan swna bammei tei, aniu Ravguangc lat piu makmei nunc the. Ravguangc khou rui dungcna bammei nunc the. Latzan sw khang aniu neih khatna sini Ravguangc rui thumh lulou mak ge. Kummei zaeng khou rui aniu khat lat lana maansei khat tuang panty sw maanmei, sw kasimei twmei hei Ravguangc rui khat sini nuh mak ge. Bible rui ni khat sini nuh mak ge. Kumna aniu lat tei chulou lana, Ravguangc lat tei chulou lana taanv patmei hei tei de. Aniu muang damclou bammei simei lat sa khang ni ra mak khe. Ravguangc rui na damcloumei thu, damc suina damclou the, kalat sa khang the, kalam khou dinc khang the, gaymei lat sa khang, maansei ta sum gaymei lat sa khang, kamei rui swlou pi tuang the. Kathumhmei khou tei, meic guatmei, paradokizoomai, Greek the, Kolosi 4 tuang, 2 tuang 4 khou kumna salou the. Ganv khou lwm rap tu tina taanv hei taanv pat tuang na se. Kum tina lwm hei number 1 the, number 2 rui na taanv the. Kum tina Jakob rui na ni mi tuang hei thow kanei hei takai ni de tw tuang the. Khou e verse 26 tei, Bumaengh Maekhuimei tei thu theihmei e, hei tei kumna taanv kazauh makmei ramlwm tei thu theihmei de. Taanv ta bammei the number 1 thu. Jakob rui na emphasize swmei, kamei rui na aniu khou dinclou ni diang kiu thu, taanv hei taanv o tw tuang ni the. Tabui taanv cho twmei tei hylou bam gay the, sa e sa tei mak re. Kumna taanv ta bammei hei taanv ni the. Chapter 1 tuang khou ta rui ni kahaw ra the. Hei verse 26, 27 khou ta, nangniw ravchaptat the, tat the bammei kiu taanv kazauh mak ge thei thu khoutei nuh mak khe tw tuang de. Meipui ta nzian o, kaniw khang kage naimei tiilou o, hei tei taanv the. Nangniw nzian ding e twna saloumei tei ra mak e. Kumna mei nruna na khang ta, kapui maengmei, kapu maengmei na khang ta nangniw nzianlou o, tiipat o, swmgaylou o twna action tei takai ra de, kamei thu nchumh mak kha hylou mak ge. Action tei takai khang kumna salou ra tuang the. Kummei zaeng khou rui na, katuang teaching guay hei practical de, kamei thu nchumh mak kha pary raclou ra tw mak khe. Hei taanv o de twna kumna salou ra, salou bammei tuang the. Kummei zaeng khou rui mi tuang book hei aniu leader nunc khang kage nai the, puipu nunc khang kage nai the, kumlana arammei guayna kage nai ra de the. Kamei taanv zauc la kho twna salou ni tuang the. Swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho.